proyekto ang ginpunduhan kang gobyerno probinsyal kang Antique sa idalong kang administrasyon ni Governor Dudut Cadyao. Sara rin ang banwa kang anini nga nakabaton kadyang nasari-sari nga mga proyekto. Hinawin ninyo ako sa pagbisita sa mga pira kang mga proyekto rigya sa banwa kang anini. Saradya sa mga lugar nga marapit sa baybayin. Gani si Governor Cadyao nagtugro kadugang nga pondo para makapatindag kag matapos ang evacuation center sa poblasyon anini. Sir, anong imo mahambal kay tugro ang provincial government kang evacuation center sa inyong banwa? Good morning, no. First of all, on behalf of our beloved Mayor, Max Phil Policar, we are very thankful, no, sa gintugro nga pundo ng ating pinangangga ng gobernador Rodora Cadyao sa sa completion kadyang evacuation center. Very useful gid sa aman banwa, hilabi rin gid sa mga aktibidades nga ginahimo ridya, especially sa mga aman festival kag sari-sari nga mga aktibidades nga ginahimo ridya sa aman banwa. May mga pumuluyo kami sa Binit Kabaybay nga idya ginagara o ginapa-evacuate para makita rin ng mga kinanglanan during typhoon, murag ng bagyo kay ginaabot kang balid ang andang mga panimalay. So for preemption, gina-preempt naman nga para malikawan ng mga disgrasya, ginapa-evacuate naman din na dyan sa amo dyan kakinanglanan ng evacuation center dyan. Bali pasalamat natin kay Gobernador Rodora Cadyao kay gintawang kita ka proyekto dyan evacuation center kag kaya kay mawak nga barangay opisyal, no, barangay council ka pasalamat gid kay Gobernador Cadyao kay tugulan kami kay mo dyan ka kandidat nga project. Kagang mensahe ko lang sa pamuluyo ang barangay Butuan. Kaya kung mauman dyan nga evacuation center, i-maintain natin ang cleanliness. Kaga natin sa kailangan limpyo permi kaga naman kaya mapamuluyo ang barangay Butuan. Duro rin ang mga manami nga dalanin kag mga infrastruktura. Ugaring ang banwa kang anini kulang ang pasilidad pag-abot sa ginatawag na ikaayong lawas. Diyan kita kadyak sa site kung sabihin pag-implementar ang expansion kang rural health unit kang munisipalidad kang anini. May dayagid nga adlawon sa tanan banwa kang anini. In behalf kakatan halang din nga Municipal Mayor Honorable Max Phil Policar kag sa atan halang din man nga Gobernador Rodora Cadyao, nagapasalamat gid ang pumuluyo kang banwa kang anini paagi man sa pangayo kang bulig pinansyal kang atin nga mga sagunyang bayan member kag atin na lang din nga mayor, vice mayor sa kay Gob Cadyao nga matugruan kang acquisition o kung additional sa pagbakal kang lote para nga matugruan kita pagid kang extension kang rural health unit para sa mga idugang nga mga pasilidad rugya sa atin nga health center. Gani sa liwan nagapasalamat gid ang banwa kang anini sa fund pagtugro para nga mabakal pagidya ang portion kang nga lote para sa atin nga additional extension kang atin nga rural health unit kang banwa kang anini. Duro ang ating ibutang nga mga facilities, no, gaya kang ultrasound, x-ray, may rehab pa kita, no, kag ikumpletuhon natin ang ating laboratory. Kay wala kami secondary laboratory, so put up kami ka secondary laboratory para kumpleto. X-ray para hindi na magagto ang mga pasyente namin sa San Jose o sa Iloilo pa para magpa-x-ray. Kag ultrasound para sa atin yung mga buntis ng mga kliyente.
ang polyclinic, kung may x-ray kami rugya, may ultrasound, tapos ma-complete ang mga laboratories, hindi rin sila mag-acto sa Iloilo or sa San Jose. So, ang mensahe ko lang sa mga pumuluyo ng Lubiana sa nga kung dayon dya ang ating polyclinic, hindi rin ka mo mabudlayan kung saan pa ka mo mag-agto, Iloilo or San Jose. Lugyan, hindi ka mo agto sa ating polyclinic, ay kompleto rin dya. So, ginipatindig naman dya para kaninyo, para nga hindi rin ka mo mabudlayan. Balgi na naman pagpasalamat sa pagtugro ang pundo ang Department of Health ni former Secretary Ubial ka worth 10 million pesos polyclinic. Of course, sa Portman ka ginatugro ang ating pinalangga nga Governor Rodora Cadiao, kag ang ating former Senator and now Congresswoman of the Long District of Antique, Congresswoman Lauren Ligarda. Thank you very much sa inyong support dyan sa Banwa kaniing ma-level up rin ang serbisyo ang Amon Banwa ilabi sa health services. Kabahin man sa ginatawag nga ikaayong lawas, ang gobyerno probinsyal gapanagtagman kang libre nga bigas para sa feeding program ka mga kabataan sa elementarya. Tungod kadya, si Mr. Ramil Agting, Principal 1 kang Lisub Elementary School, nag-agto sa bagong kapitulyo para bangayo ka bigas. Rijam karon sa may provincial capital para mangayon pang rice assistance para sa regular feeding program kang amon eskwelahan. Ang recipient naman 278 pupils. So hopefully ang diyang rice assistance makabulig para masulbar ang malnutrition sa amon eskwelahan. Kag bahagi ng amon pagsalamat sa ngaran kang amon eskwelahan. Ako nagpasalamat din na may programa ang aton provincial government para sa mga malnourished natin nga kabataan. So Gov, durugin nga salamat sa rice assistance nga pagbulan naman sa may kapitol. Gintuguan man ni Governor Cadiao kang pundo ang pagpatukod kang bag-o nga multipurpose center sa Aninii Central School. Sa kadya, interviewon natin si Ma'am Neresa Balanza, Master Teacher 2 kang Aninii Central School about sa 3 million nga multipurpose center nga pagatukod dya sa andang eskwelahan. May 531 na pupils kami rin sa Aninii Central School halin sa kinder hasta sa grade 6 sa kanyang school year 2019-2020. Ang amon nga eskwelahan ang Aninii Central School amo dya ang sentro katanan nga aktibidades rin sa may district of Aninii. Tanan nga mga conference, seminars, trainings nga ang concerned district of Aninii ligya ginahiwat sa amon nga eskwelahan. Amo dya nga nagakinahanglan gid kami kang bahol nga building o kung amo dya nga multipurpose team para maka-cater kang tanan nga mga participant nga participate sa kung ano man nga mga aktibidades nga ginahiwat rigya sa district of Aninii. Rigya kadya ipagpatindig ang multi-purpose building kang Aninii Central School nga maga-cater kang tanan nga mga aktibidades rigya sa distrito kang Aninii kag pwede man sa mga aktibidades kang municipality kang Aninii. Ako gali si Lance Angelo A. Fresnillo, ang estudyante kang Aninii Central School. Nagapasalamat ako kana kay may bago kami nga gym kay kisa kung may mga contest dya gakulang sa space kung plaka ang contestant amura nga kailangan ginaman ang gym kisa jaga hiwat kang sports activities kang district meet naman, zonal meet naman kag iba pa nga contest. Ang diyang multipurpose center magamit gid hindi lamang sa mga manali-sari nga mga aktibidades kang eskwelahan kundi pati sa mga aktibidades kang diyang banwa. Ang inyo nakita nga proyekto pira lamang sa ginpunduhan kag ginapa-implementar sa banwa kang Aninii. Duro pa ang mga proyekto nga gintuguan ka pondo kang gobyerno probinsyal patas kang
evacuation centers sa Barangay Butuan, Mabuyong kag Igpalhe, concreting of roads sa Barangay San Roque, concreting of provincial roads sa Barangay Igpalhe, Pakasay, construction kang drainage kag kanal sa Barangay Nato, Ruhay Antique. Kaya nga hapon sa akin mga kasi manual nga labirgit sa nilihi. Gusto ko din magpasalamat sa mga infra project yung tutulong ating provincial government pagi sa kaanuan ng ating provincial na Guapa, no? Dan Governor Rodora Dudut Kejau. Diyan nakita natin nag-improve ang ating banwa, gamit ang ating mga infrastruktura, no? Kaya mapuslanan ko dyan sa ating mga kabarangayan, nabigid sa kalilugan ng banwa. Salamat din kami ang inyong kaanuan, ang kamay pa nasa padayon kapag tugro ng mga proyekto, pangin may naswagin pagid ang banwa kayo. Ruhay Antique. ang nakita ninyo nga mga proyekto pira lamang sa matawag natin nga bunga kang mayad ng pagtumara.